Naduna Operation Mathou Taba Angang Lemna Laiyengbagi camp ama tha asigi taruk tarani phaoba rims road leiba Sky Hospital da Pangthoklagani Free Children Heart Operation camp asigi khudongchaba loubihou haina Sky Hospital gi Chairman Dr L Shyamkishore na phongdorakli hiram asiga mari lena ngasi Sky Hospital gi conference hall da pangthokiba paugi mi pamama da wafam asi phongdoklatuna mahang hai tha asigi taruk hauduna chayola machukna chathagadaba Free Heart Operation camp asida maming lairba national amasung international cardiologist nipan amadi Sky Hospital gi cardiologist nipan puna Dr Taraga Tarukna nongmada angang ani natraga ahum phaoba operation tawna pandam thamli camp asida aruba heart ki anaba leiba angang singda akhanaba meeting thangani camp asigi registration athas ki manga dagi hospital asida horagani hainasu mahangna makhatana phongdokhi. We will be going out to the doorstep of the patient. District salakatoni adagi atopa state salakatoni aduga thidoi ne not only clinically ko adagi heart scan echocardiogram free echocardiogram ka tawraga ka free cam tawraga free echocardiogram free heart scan tawraga defects when we will be finding the defect and then assess whether this defect is suitable for or will require closure as soon as possible or can wait haibadu aduni maroi base aduna that takes time na khoina hojik patient you ko ave defect su thiba aduga adu thina hona besu thabag amne ba koi free game suppose district sat matamda koi say previously we used to reach out to all districts, almost all districts of the hill districts of Manipur and also to neighboring states Nagaland, Arunachal Pradesh, Mizoram. So this time there will be some limitation.